objects from your body. Slip vest over your head. Take tape around you to tighten. When outside the aircraft, pull down sharply the inflation. Once again, welcome to Philippines Airlines.
ปู่แม่ทิ่มเลยนี่ก้อนนั้นสวยมากไปดูดิPhilippine Airlines welcomes you to Bangkok. The local time is 5:29 in the afternoon and the date today is March 10, 2026. The ground temperature is 34 degrees Celsius. Flight. Passengers to remind everyone to please remain seated while waiting for your turn to the plane. Thank you for your cooperation. ปองอยู่ตรงไหนนี่ลำที่มาส่งเรากำลังกลับแล้วจ้าบายบายกลับมะนิลาแล้วนี่เมื่อกี้เรานั่งลำนี้มาบาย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 